Mahşerde herkesin nefsilerle Allah'tan medet istedikleri hengamda nefsini unutmuş, ümmeti diyen Hz. Muhammed'in niye ağladığı bellidir. Ümmetin diyor. Allah'ım rahmaniyet ve rahimiyetin hürmetine bizi rahmeten lil alemin olan Hz. Muhammed Mustafa'ya ümmet eyle. Ağlayın ki merhamet etsin. İrkilin ki merhamet etsin. Ürperin ki merhamet etsin. Öyle diyor. Şimdi Allah Resulü Allah'ın merhameti için ürpermeyi ve inlemeyi bir vesile sayıyorsa Allah kendisi için aynı şeyi vesile saymıştır.